cantarles, lleno de mucha tristeza. Esto pasó allá en Turquía, así es la naturaleza. Un terrible terremoto puso al mundo de cabeza. El gobierno mexicano mandó ayuda a aquel país. Ejército y los binomios su tarea iban a cumplir en la búsqueda y rescate, porque el destino es así. Proteo era un binomio, era el mejor entrenado. Junto con su entrenador a varios había salvado, pero le llegó el momento, Diosito se lo ha llevado. Siempre te recordaremos, a todos nos dejas tristes. Te fuiste a salvar las vidas, pero sin ella volviste. Siempre tuviste lealtad, como un héroe te nos fuiste. Aquí termina el corrido, de cantar voy a dejar.